Un ɖɔ kɔ́kɔ́kɔ́ bó byɔ́ ANC sín agbasá joglo. Frère JC, mi sɛ́ photo ɖokpó sɛ́ dó bɔ Gaïma lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ ɖ'é jí. A nǎ mɔ couple diabolique ɔ́, Vǐgán kpódó Víví kpó. Vǐgán nukúngbíngbán mɛ ɖo nyɛ̌ví dó, kan dó nyɛ̌ví mɛ wɛ ɖɔhun, é ɖɔ mì Mawu sín jǒnɔ nú mǐ é. É wɛ dɔn awǒvi énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí sɔ́ wá kplá Benɛ́ to ɔ́ mɛ. A nǎ mɔ ɛ bó ná mɔ Neveline Vívíví, é ɖo Mawu nyɛ bó ɖɔ Mawu agagán, Mawu yoví stick. A nǎ mɔ ɛ, a mɔ éyɛ́ ɔ́, a nǎ mɔ ɖě ɖo fínɛ́ bó ɖo nu atoyo ɖɔhun, Simɔ́ɔ nɛ́. Nu atoyo ɖɔhun. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, akpo yětɔn mɛ lɛ́ɛ ví wɛ yě ɖe, bó ɖo Víví kpó Matín kpó gúdo. A nǎ mɔ Chou de Cotonou, gbǎflakpá, azě, azě babariba ɖu é ɖu ǎ. Yě bǐ xwíí ɖo ahwan mɛ bló gěgé zí wɛ, bó ɖo kwɛ́ mǐtɔn lɛ́ɛ gbídí wɛ. Mi ka ná sú, mɛ bǐ mi ná sú. A mɔ Elias ɔ́ ɖó ta akodokwín ɖɔhun, ta agɔndlu, kpɔ́n nukúnmɛ ɖó é ɖe ɔ́, bɔ éyɛ́ ní wɛn ɖěbǔ wá tlóló é wɛ nɔ dó. Wɛn ɖěbǔ jɛ te tlóló ɔ́, é wɛ nɔ ná cá. É lɔ nɔ mɔ étɔn bó nɔ ɖu, bó wá ɖo costume jí ma kplɔ́n, nukúnmɛ ɖi babá. È nǎ mɔ émí nɛ̌ mǐ nɛ́ ɖe ɔ́, é dɔ́ nyɔ̌nu mɛ se lɛ́ɛ bǐ. Énɛ́ Jǎan vǐ Atonu ɔ́ nɛ́. Nukúnmɛ kpanclá gblégblé ɖɔhun zokán. Fítɛ́ ví é ka nú mi? Mi xo mɛ bǐ kplé, bó jínjɔ́n awǒvi zinkpo ɔ́ jí, bó ɖo nǔ wa xá mǐ wɛ Benɛ́ to mɛ. Mawu ajalɔ̌nɔ, Mawu nǔgbónɔ ka ná ɖe mi gba. Wigo mitɔn bǐ ko gba, yo mitɔn bǐ ko jɛ wěxo, bɔ nǔ e wa nú mi ɔ́, zaanɖé din ɔ́, gbɛ ɔ́ bǐ ná tunwun, nǔvɔ́nɔ lɛ́ɛ. Associés du diable. Nǔgbó wɛ sín. Nú mǐ zé Jǎan Zokán e ɖó nukúnmɛ fyɔ́fyɔ́ zɛ̌n yó ɖɔ n'i ɔ́ din ɔ́, hwenu e é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ é nu ǎ, bɔ è zě mɛ e ɖo Igléjaná gúdo wɛ, bɔ è zě céɖéé ɖɔ ní yi fí lě, bɔ è nǎ mɔ tɛn bó gérer yě mɛ e kpo lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ encourager sín, bɔ Xɔgbónu ɔ́ éyɛ́ wɛ tíin, bó nɔ yí rendez-vous, bó ɖo nǔ bló ɖó wɛ káká káká sín, bó jlɛ́ nǔ e jlɛ́ bǐ ɖó, é mɔ kwɛ́ ɖ'é mɛ, bɔ è nɔ gbɔn xɔmɛ xɔmɛ, nǔglɔ́ nǔglɔ́ bɔ è nɔ dó bló nǔ hwenɛ́nu ɖó é ko nyí gannana ǎ, bɔ è nɔ kplé mɛ, bɔ è nɔ ɖɔ è ɖo vision bló, è ɖo nǔ bǐ xwíí bló wɛ mɔ̌ nú mɛ bɔ Mawu jɛ́n wá hwe ɔ́ nu. Mǐ zé kpɛ́njígán Césaire ɔ́, éyɛ́ zé tlɔ́n tɔn gɔ́ ná, bɔ Bɔ̌yikɔn wɛ é nɔ, bó jouer rôle ɖokpó e Zokán ɖi ɔ́, vǐ Atonu éyɛ́ jouer ɔ́, rôle ɖokpó wɛ é jouer, bó yi mɛ dɔ̌n bó yi jǒnɔ yětɔn, bɔ yě nɔ gɔ̌n tɔn, é wɛ héberger yě. Associés wɛ sín, ɖó yě tunwun gannana ɖó xo yětɔn mɛ ɖɔ nǔkwín mɔ̌ ɖɔ nǔvú wɛ, bó tunwun ɖɔ lɛ̌gba wɛ ɖe ta tɔn, bɔ è ka bú nǔ dó bó bló mɔ̌. Associés wɛ yě. Nú mǐ ná zé Chauve Cotonou tɔn, ɖɛ̌títɛ́ yɛtɔn, nu tɛyɛtɛ yɛtɔn ɔ́, é gosín Ògbóni mɛ, bó wá ɔ́, nǔ glo mɔ̌ glo sɔ́ wɛ sín, mɛ ɖě wɛ kpé ɖě a? É tunwun mì ayi kpɛɖé ɖo fí, ɖó é tunwun nǔ vo bǐ wɛ. É tunwun ɖɔ é kún ɖó hlɔ̌nhlɔ́n e wa nǔɖé nú Ògbóni ó, bó wá byɔ́ mɛ, bó tunwun mɛ lɛ́ɛ mɔ kwɛ́ kpɛɖé yi fí, ɖó é ɖó facilité ná mɔ kwɛ́ dɔ̌n ǎ. Lɛ̌gba mɛ élɔ́ gosín, bó wá sɔgbe xá lɛ̌gba ɖo te. Nú associé diable tɔn wɛ nyí. Zo kéwúnkéwún Elias ɔ́, é ɖo ta kpɛví bó kplɔ́n wěma bó dó gú ná ɔ́, afu kɛ́ɖɛ́ kɔn élɔ́ nɔ, ɖó ɖésú tunwun nǔvú wɛ, bó bɛ́ kwɛ́ sín Ahlɛ́nví sín xwé gbe káká xwé tɔn ɖó vo jɛ, bó ɖu ajo sín axɔ́sú, bó tunwun ɖɔ diable kɔn wɛ mì ɖe. Yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ mǐ kplé yě ɔ́, bɔ è wá gɔ́ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ zɔ́n wɛndídó yětɔn, Faux enseignement bíbló, adingban ɖíɖó ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ lɛ̌gbá lɛ́ vɔ́ mɔ tɛnmɛ, bó dlɛ́n afɔ bó kpo ayǐjínjɔ́n wɛ. É ka ko sɔ́ mɔ yě ɖe bó jínjɔ́n din ǎ, ɖó zo ɔ́ kpo ɖo yo yě ɖokpó ɖokpó yětɔn nu. Zo ɔ́, é ɖo ɖokpó ɖokpó yětɔn sín yo nu, bɔ Mawu ná jó dó mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n ǎ. É ná sú axɔ́ yětɔn ɖokpó ɖokpó. É ná sú yě káká bɔ yě ka ko ɖo mimɔ, yě tunwun ɖɔ ɖé nǔ e te nú émí kpo kpó nǔ xwí kpó e te nú émí. Ɖó è nɔ mɔ nǔ vú bó nɔ bú avɔ dó ǎ. Nǔgbó ɔ́ wɛ è nɔ zé ɖó aga, bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ ma tɛ ján ɖɔ xó, è nǎ ɖe afɔ sín mɛ, è nǎ encourager nǔ e ɖo jijɛ wɛ nɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ǎ. Mɛɖé lɛ́ɛ byɔ́ ɖɔ è nǐ ɖɔ Théodose kpó Gabriel kpó. Gabriel ɔ́ tunwun lě e jí gbɔn bó tunwun hwenu ɖě papa Grégoire xwe renseignement yí gbé ɔ́, bɔ é ɖésú ɖo d'accord bó tunwun tíkwín mɔ̌ ó, bó ka mɔ gbɔn ɖɔ kwɛ́ ɖ'é mɛ, bó hɛn togun Mawu tɔn flú, lɛ̌gbá lɔ wɛ nú ɖésú. Théodose e nɔ fyáfyá bó nɔ tɔ́tɔ́ zɔn kpé wɛ ɔ́, é ɖésú tunwun ganjí, bó ɖo nǔ lɛ́ɛ hízí wɛ, kwɛ́ ma ná nyí kwɛ́ lɔ ɖo yí wɛ bó ɖo kún ma xɔ bó ɖo nǔ réaliser wɛ, ɖó é tunwun ɖɔ nǔvú wɛ. Nǔvú ná tɛ́ ka ɖo awǎ ɖó wɛ káká nǔgbó nɔ wá bó ná súnsún sín gan yětɔn ɖíe xo é. Un lɛ́ ɖó li ɔ́, nǎ lɛ́ vɔ́ wá ɖɔ ɖó. Un dó agoo bó byɔ́ ANC sín xwé ɔ́ gbe. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn fí, xwé ɖagbe ɖagbe élɔ́ gbe, mi ganjí a? Les associés du diable. Ganjí. Mathias Vigan, diable sín tɔ́. Hwɛ wɛ ayi ɔ́ wá ná hǔn. Hwɛ wɛ diable ɔ́ é kpa azinkpo nyɔ́ gbɛzán mɛ ná. Bɔ a mɔ ɖɔ émí créer nǔɖé, akwɛ́ ná byɔ́ xwé gbe. Bɔ a créer Mawu towe Vicentia Jlanvukini alias Parfaite Dagbo ɔ́. A créer tɔn ɖɔ Mawu. Ayi. Mɛ anya jɛ́n si wa nǔ e wa mi ɖe ɔ́. Bɔ mi nɔ kwɛ́ xwá wɛ ɖo wamɔnɔví lɛ́ɛ wú. Mi nɔ ɖo kwɛ́ xwá wɛ. Ée é créer hwɛ ɖɔ a nyǐ Mawu ɔ́, é ɖɔ éyɛ́ nɔ ɖɔ. Bɔ mi mɛ huhu wɛ a mi sɔgbe xá. Mi nɔ mɛ hu wɛ ɖéɖé. Mi nɔ ɖo mɛ escroquer wɛ ɖéɖé. Parce que mɛ ɔ́ wɛ mi ná hu bó wa jlǒ mitɔn bó ná ɖɔ éyɛ́ mi sɔ́ kwɛ́ ɔ́ wá. É má nyí mɛ ɔ́ wɛ mi hu bó wa nǔ mitɔn lɛ́ɛ a, bó wa jlǒ mitɔn lɛ́ɛ bó dó ɖɔ émí Mawu bɔ togun ɔ́ gú, bó jɛ gúdo mitɔn a? Ɛn, diable. Bɔ mi wá kpɔ́n mɛ mɛ ɔ́, mi mɔ mɛ e jɛ xá ɖɔ è hɛn è nǎ wa diable zɔ́ xá émí lɛ́ɛ. Simon énɛ́ assassin. Nyɛ kpó é kpó ma yi igleja ɖě kpɔ́n. Nyɛ kpó é kpó ma yi kpɔ́n catéchisme ɖě mɛ kpɔ́n. Nyɛ kpó é kpó ma wa ɖě ɖo ɖě mɛ kpɔ́n. Nyɛ kpó é kpó ma tunwun Mawu ɖě kpɔ́n ɖo gbɛ mǐtɔn mɛ. Amɔ̌ diable ɔ́ wá, é nyí ɖɛ̌mɛnu tɔn. Bɔ éyɛ́ sú kwɛ́ ɔ́ jɛ́n wɛ mɛ. Kwɛ́ ɔ́ jɛ́n ván nukún dó wɛ yě nɔ ɖe mɛ. Kwɛ́ ɔ́ mɛ jɛ́n kpɔ́n yě nɔ ɖe lě gbɔn. Kwɛ́ ɔ́ mɛ jɛ́n yě nɔ ɖo hɛlíkɛ́ dó wɛ bó nɔ ɖo nǔ hɛn gblé nú pauvre population wɛ, bó nɔ kwɛ́ bɛ́ wɛ. Éyɛ́ mɔ tɛn kwɛ́ lɛ́ɛ ná jɛ alɔ mɛ n'i, é ná ɖu, é ná créer kwɛ́ lɛ́ɛ bó ná ɖu. Mi zé kwɛ́ ma ɖu nɔ lɛ́ɛ. È bɛ̌ kwɛ́ n'i bó lɛ́ ná xɔ kɛkɛ́ nú mɛ lɛ́ɛ wɛ a, wa dě tɔn nú yɛhwenɔ lɛ́ɛ wɛ a, é ná ɖu bǐ. É ka ná kwɛ́ sín lɛ̌ créer wɛ ɖéɖé. Ajo sín réseau, diable sín réseau, assassin. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ mɔ dó ná ɖě nɔ hu mɛ gbɔn có yě ɖ'é kɔn. Mǐ dín sín fínɛ́, bó wá ajotɔ́ Kotonu tɔn chauve ta xwíxwá jí. Éyɛ́ ɖíe ǎ, monsieur, hwɛ mɔ dó ní 81 000 lɛ́ɛ. Hwɛ mɔ dó ná ɖɔ Mawu ɔ́ é ja kwɛ́ má gbé. Hwɛ mɔ kwɛ́ ɔ́ bó ɖɔ è nǐ bɛ́ 81 000 wá. Hwɛ mɔ dó ná ɖɔ è nǐ bɛ́ 130 000 wá. Émí ná bɛ́ jɔ. Diable, mi mɛ bǐ wɛ ɖó ɖo mɛ huhu ɔ́ mɛ. Mɔ̌ mɔ̌ é kpɛn, é si kpa Vicentia bléwún mɔ̌ ǎ. Hunnuhunnu lɛ́ɛ, mɛ lanɖutɔ́ cɛnɔ lɛ́ɛ. Mǐ jɛ te sín hwɛ jí ɔ́, mǐ wá Elias jí, wǎ yí wɛn yi dó. Wǎ yí wɛn yi dó wɛnsagun Vicentia tɔn. Assassin lɛ́ɛ, mi dó gbɛ ɔ́ bɔ é jɛ mi. Associé diable tɔn nyɛ mi nyí nǔgbó. Imbécile lɛ́ɛ sín club. Ɖě mi ná wá gbɔn bó ná dó wɛn akwɛ́ ɔ́ ɖě jɛ hwɛsú sí, a nɔ má ɖó we bó nɔ zé ɖokpó sɛ́ dó gǎn towe mɛhutɔ́ ɖaxó nyɔ̌nu ɔ́ kpó súnnu ɔ́ kpó lɛ́ɛ. Vicentia kpó asú tɔn kpó. Ɛcɛnɔ lɛ́ɛ. Ɛcɛnɔ mɛ nyanya kúnkan nyanya lɛ́ɛ. È wá mɛ dɔ́ ɖě ɔ́ jí, asá mɛ alɔ mɛ wɛ ɖe nɛ́ bɔ é nɔ xixo vǐ lɛ́ɛ ná wɛ. Pa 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 bó nɔ pɔ nú blɛ́ bó nɔ yi wɛ Jean nɛ́. Tunwun ɖɔ nǔ nyanya e hwɛ a tunwun ganjí ɖɔ éeǒ, nǔ élɔ́ kún jɛ xá. É kún jɛ xá nú nɔ émítɔn ní yi ó, bó ɖɔ nɔ émítɔn ní gosín kɔn. bó ka nɔ mɔ̌ din bó wá jínjɔ́n wamɔnɔ lɛ́ɛ kɔn bó ɖo ɖuɖu wɛ. Ɖó kwɛ́ ɖ'é mɛ, mǐ ɖo ɖuɖu wɛ bó mɔ dǒ ní awǒvi sín kúnkan ɔ́, fí ɖě é bɛ́ sín ɔ́, bó ka ɖ'é kɔn bó jínjɔ́n kɔn. Awǒvisɛntɔ́ lɛ́ɛ, diable sín ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ, mi ɖíe. È ɖɔ mɔ̌ è wá yi Xɔgbónu ɔ́, è mɔ ɖě ɔ́ nɔ kɔ́kɔ́ cɔ́ ɖě ɔ́. Mi ɖo gbesisɔ a? Énɛ́, Théodose ɔ́ nɛ́. É créer nǔ mɛ hú nǔɖé. Temps ɖě mɛ è blǒ, mǐ bló Blisín ɖo fínɛ́ bɔ è ɖɔ jɛ mǐ ná yi payer zǐn dó. Bɔ mǐ yi Xɔgbónu ɔ́, é nɔ lɛ́ créer nú mɛ bó nɔ ɖɔ mǐ lɛ́ payer 500 500, mǐ cyán 500 500 ɖo mǐ sí có ná yí mǐ, mɔ̌ ma mǐ ná nɔ rang mɛ káká bó cɔn. Kwɛ́ créer jɛ́n nɔ ɖe. É wá amǐsa bló gbé bó ɖɔ a ɖo gbesisɔ a, hǔn tunwun ɖɔ diable wɛ mɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ ɖo te. Diable wɛ yě bǐ. Bɔ è nɔ zé mǐ ɖo te bó nɔ ɖu bó nɔ créer kwɛ́. É jɛ te ɔ́, è nɔ má bɔ è nɔ yí ɖó yětɔn mɛ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ. Assassin lɛ́ɛ, assassin lɛ́ɛ. Gabriel ɔ́ mɔ do ná, é mɔ do ní jijɔnu élɔ́ tɔn bó mɔ ɖɔ nǔ nyanya ɖésú wɛ. É ka yí gbe ná bó ɖe kɔn ɖó akwɛ́ te jɛ bɔ é ɖuɖu wɛ. Yě ɖo ɖuɖu wamɔnɔví lɛ́ɛ wɛ. Azǎn ɖé tíin bɔ mi ná sú, nǔ élɔ́ lɛ́ɛ wɛ. Oo, nɔví Vénance, un ta fɔ xó élɔ́ e a ɖɔ jí, bó ná jɛ é blá wǔ wɛ. Ɖo photo e xlɛ́ lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, Abbé Elias ɖo photo lɛ́ɛ mɛ. Bɔ un ko ɖɔ ɖo audio ce sukpɔ́ mɛ ɖɔ mɛ jlé, nɔ ma có nyɛ ná ɖɔ nyɛ ɖo gigo, nyɛ ɖo gǔdo dó hwanmɛ sín ahwan wɛ ɔ́, bó ná si sɔ́ Dǎgbóví lɛ́ɛ, xomɛvɔ́tɔ́ nɛ́ ɖo Mawu ba nǔgbó bɔ è bú ali nú yě, bó ɖo táfú lɛ́ɛ, bó ná si sɔ́ ayǐ yětɔn nǔ jí bó ní fɔ́n sá amlɔ mɛ ɔ́, ɖó è dó amlɔ yě ɔ́, có nyɛ ná ɖe afɔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, bónú é mɛ ɖɔ è lu gbɛtɔ́, gbɛtɔ́ lu gbe jan ganjí wɛ ɔ́, Elias ná wɔ hɔn xóxó. Un ɖɔ Elias parce que é sɔ́ nyí abbé ɖě ǎ. Ɖó yɛhwenɔ walɔ tɔn, jijɔ tɔn, é wɛ nɔ xlɛ́ ɖɔ cé è nyí yɛhwenɔ. É nɔ ya ma sixú xo kan ɖó agunví towe lɛ́ɛ jí ǎ, togun towe, togun e nyí Mawu tɔn jí ǎ. A ma sixú xɔ ɛ sín awǒvi lɔ mɛ ǎ, adigban o. A ma sixú tún awǒvi ɖó vo nú lɛ̌gbá ǎ, adigban o. Abo ɖó nǔ gěgé ko jɔ, bɔ un sɔ́ ayi tɔn nú jǐ, bó ɖɔ a ba mɔ lɛ̌gbá sín étɛ́ mɔ mǐ ɖe nɛ́. Má ma to mɛ fí ɔ́, kpɔ́n Elias e nɔ din ɔ́. A sɔ wɔ̌buwɔ̌bu nɔ jɛ hwenu e ɖɔ yɛ xó ɖo fí ɔ́, semaine nukɔntɔn e un se ɖɔ è ɖɔ yɛ ɖo só jí, bɔ abbé Pius wɛ amɛ lɛ́ɛ jɛ dɔ̌n yi jí bɔ é nɔ gbɛtɔ́, é fántan ɖɔ n'i yě bó nɔ lɛ̌ wlá ɖɔ wɛ ɔ́, un ɖɔ étɛ́ ka nyí nɔ awǒvi sín nɛ̌ e? Awǒvi sín nɛ̌ e? Ée nɔ byɔ́ mɛ ɔ́, é sɔ́ nyi Mawu ǎ mɛ. Étɛ́ ɖɔ nú mì? É ɖɔ abbé lo amlá jó xó dó a? Nɔ Dǎgbó ɖésú wɛ ná gbe. Bɔ é nɔ jɛ égbé hɔn mɛ ɔ́, é ɖo nyaví e nɔ kpló niveau intellectuel tɔn kpó, kpló ɖě Mawu sínsɛ́n ɔ́ é nɔ jló e gbɔn bɔ é nɔ ɖɔ e gbɔn é ɔ́, bɔ é jɛ agbɛtɔ́ sɔ́ ɖó Klísu sín tamɛ gbé ɔ́. Hwenu e a ɖo gbɛ bɔ funfún kpo ɖo akɔ́nta ta bɔ Dǎgbó nyitɔ́ víví kɛ nu bó ɖɔ mɛ jlé, émí kún ná gbeɖé gbeɖé ní yɛ ɖě, káká mɛ lɛ́ɛ ná yi yɛ lɛ́ɛ nukɔn ɔ́, émí kún ná gbe gbeɖé ó. Émí kún wa nǔ gbɔn yɛ ɖé jí gbeɖé kpɔ́n ɔ́, bɔ víví ka mɛ ɖo fí bɔ víví ka nɔ kwɛ́ lɛ́ɛ cyán wɛ, bɔ è ɖésú nɔ bló recrutement, è nɔ yi cyán agunví lɛ́ɛ bó nɔ sɛ́sɛ́ ɖó só jí ɖó yɛ lɛ́ɛ nukɔn. É nɔ víví nɔ káká jɛ égbé ɔ́, agunví ɖokpó si kɛn mɔ ɖɔ jɛ a, yɛhwenɔ élɔ́ é nɔ mǐ gɔ́n, é sɛ́ mi ɖó só ɔ́ jí ǎ, bó má yi kpɔ́n yɛ ǎ, má yi yɛ gɔ́n, yɛ ná ɖe mi ɖó ali jí ǎ. Bɔ abbé Elias nɔ, ée un dɔn ayi tó nǔ jí bó ɖɔ un ɖɔ jɛ xó tɛ́ ka nyí nɔ awǒvi sín nǔwiwa nɛ́ e? Bɔ é ɖɔ jɛ Dǎgbó sú wɛ ná gbe, Mawu wɛ sú wɛ ná gbe. Bɔ égbé tɔn á se ɖɔ Mawu nyitɔ́ nɔ gbɛ́ ɖɔ émí kún ná gbe gbeɖé ó. Bɔ é kpo fínɛ́. Mi mɔ a, nǔɖé ɖo nǔɖé amɔ ɖaɖi nǔɖé é ɖi yí nǔɖé sín nya nɔ wú sín taglo mɛ. É yí nǔɖé sín taglo tɔn mɛ. É má nyí mɔ̌ ǎ, é ɖokpónɔ ɖo tomɛ fí ɔ́, hwenu e è sɔ́ kplá ɖó kɔ nú nɔví tɔn, tɔ́ ɖokpó nɔ ɖokpó ɔ́, abbé Freddy bó ɖɔ jlé. Mɔ̌ wɛ É wa lě lě xá mɛ ɖěvo, xá asi tɔn, bó dó vɛ̌ nú asi tɔn, bɔ dǎgbó dó nyí asi sí Abbé Freddy sí ɔ́, ɖɔ mɛ yé Abbé Freddy kún sixú da asi ɖó xɔ mɛ, bó lɛ́ yi sin xomɛ dó asi tɔn ó. Nǔ e reprocher nú Abbé Freddy hwenɛ́nu é. Nǔ e reprocher nú Abbé Freddy hwenɛ́nu ɔ́, Mawu wɛ reprocher n'i, Mawu wɛ ɖɔ cí nyɛ nǔgbó wɛ hǔn. Ɖó vǐ nyɔ̌nuví ɔ́, Freddy sín asi ɔ́, é jɛ hwɛ nú Mawu nyitɔ́, bɔ Mawu nyitɔ́ ɔ́, é ná hwɛjijɔ nyɔ̌nu ɔ́, bó yí vǐ ɔ́ sín asi tɔn. Abbé Elias gbɛ́ gbeɖé, é ɖɔ é yí gbe gbeɖé ɖɔ cí nǔ ɔ́ jɔ ǎ. É yí gbe gbeɖé ɖɔ nɔví tɔn wa nǔ nyi do ǎ, bɔ Mawu wɛ ka kplá nǔ mɔ̌kɔtɔn kɔ nú nɔví tɔn. Nɔví tɔn ka ná nu amasin bó kú. É ka ná nu amasin bó hu éɖée hǔn. Bɔ nɔví nyitɔ́ e sɔ́ wɛ kpɔn fínɛ́ bó kpɔn mɛ nɔ nyí Mawu ɔ́ ɖɔ wɛ. Mawu e ma nɔ tunwun nǔ e ja ɖo nukɔn mɛ vú é wú sɛ́ dó ǎ. Mawu e nɔ ɖó adigban bǐ so ya lě. Bɔ Abbé Elias kpo fínɛ́. Nɔví towe tɔ́ ɖokpó nɔ ɖokpó ɔ́, bɔ Mawu ɖó adigban kɔ n'i. Mi ma mɔ nú ɖɔ jí nǔɖé hwe dó e la. Wǒ e kpó sin comme yě wɛ nɔ dó so wǒ fí ɖěbǔ agɔ̌ cɔcɔcɔ yě wɛ ɔ́, bɔ yě nɔ nǔ bǐ bɛ́ ɖu wɛ ɔ́, nɛ̌ yě ma sɔ́ sin ɖó nu gbe nɛ́? Bɔ Abbé Elias ɖɔ un ko ɖɔ xó tɔn fó ǎ mɛ. É ɖésú tunwun. É ɖésú tunwun nǔ gěgé ɖe. Bɔ bónú é nyí ɖɔ jlé, s'il faisait au moins une introspection sur lui-même, pour prendre conscience, c'est-à-dire s'il le faisait un instant, et se rabaisser un peu avec un peu d'humilité, demander la grâce de l'Esprit Saint, il devait dire que j'ai eu toutes les possibilités, tous les moyens qu'il faut. Le Seigneur m'a tendu la perche pour que je puisse m'échapper. É ɖó ná ɖɔ jí a Mawu ajalɔ́nɔ, é jlá dó mi bó dó alɔ mi bó nya bó hwlá xwɛ mi sín nǔ nyanya lɔ mɛ azɔn wɔ̌buwɔ̌bú, bɔ mi mɛ ma xo kan, mi ma fɔ́n sín amɔ mɛ ǎ. Ɖó étɛ́? É ɖo ba ná ɖu mɔ̌ Seigneur. A ba húzú awǒvi sɛntɔ́ ɖaxó. A ba ná húzú awǒvi gán. A ba ná nyi awǒvi sín azinkpo ɔ́. Mais, c'est-à-dire, je ne sais même pas ce que, c'est-à-dire, votre manière d'analyser les choses, de concevoir les choses, mais c'est malheureux. Alors, midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, quartier vo e jí mi ɖe a? Mi bǐ sésé ɔ́, mi mɔ a, nɔví lɛ́ɛ mi si ɖɔ xó bǐ a? Elias tɔn ɔ́ nɔ dó winnyá mì. Mɛ e kpo lɛ́ɛ tɔn ɔ́, Aklúnɔ lɛ́ xɔ yě sín mɛ. Mǐ ɔ́ ɖɛ xo nú yě bǐ wɛ, bɔ é ná hwlɛ́n yě sín mɛ ɖó vivi ɔ́, éyɛ́ kɔ sɔ́ ɖo ganjí ǎ. Mi mɔ ɖě awǒvi ɔ́ nɔ ɖó adigban gbɔn é. Alo délivrance wɛ bó ɖo xó kanbyɔ́ awǒvi ɔ́, é ná ɖó adigban wlán nǔ e é ná ɖɔ ɖó, é ná mɛ lɛ́ɛ ɖo ase, mɛ lɛ́ɛ bló lele, bɔ è nɔ wlá ɖɔ wɛ. Mi kpɔ́n, mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖi nǔ bɔ è nɔ jlé, nɔ awǒvi sɔ́ mɛ ɖě sí, azětɔ́ ɖě sɔ́ mɛ ɖě sí ta ɖó bó bló azǐngókwín ná, mɛ ɖě sí ta bó bló fɔnká bó bló nǔ ná bó nɔ ɖu nǔ ɖ'é mɛ, bó bló agban xá suslan, bɔ des prêtres croient tout ça là, ils se permettent de luxe, de croire à ces distractions, à ces balivernes. Mi mɔ a? Nǔ e è sɔ́ nya lɛ́ɛ bló ná nɛ́. È sɔ́ ɖo ganjí ǎ. È sɔ́ ɖo ganjí ǎ. Ɖɛ lǒ bó xo nú yě. Mama gbɛtɔ́, gbɛtɔ́ e wá gbɛ mɛ fí ɔ́, au moins ɔ́, éo, nǔ gěgé wó cɔ bɔ hɛn ná kanbyɔ́ yěɖée. Soit yě ɖo fínɛ́ bó nɔ kan xó byɔ́ yěɖée bɔ ayi yětɔn, yě ɖo xó kanbyɔ́ yěɖée bɔ ganmɛ ko xo ǎ. Amɔ̌ wěziza Aklúnɔ tɔn wɛ nyí nǔ ɖě ɖo tají ɔ́. Nǔ ɖokpó lɛ́ɛ kpo fínɛ́ bó ɖo azɔ̌ wa wɛ wú wɛ, bó ɖo azɔ̌ wa Abbé Elias wú wɛ. Amɔ̌ a ɖó a tunwun nǔgbó, bó cɔ́ alɔ nǔgbó jí ɔ́, nɛ̌ a tunwun nǔgbó ɖó a ɖi nǔgbó jí a ma sixú fɔ́n sín amlɔ mɛ nɛ́. É tunwun nǔgbó bó cɔ́ alɔ nǔgbó jí bɔ adɔgo wútu. Et il cherche à défendre le faux. Il se bat, il lutte pour le faux. Là, le Seigneur doit le punir. Tódindɔn nú mɛ Aklúnɔ tɔn ɖěvo ɖe ɔ́, é nɔ ná ta syɛ́nsyɛ́n mɛ, mɛ nɔ vɔ ɖ'é mɛ, ɖiɖe fa ɔ́ vɔ ɖ'é mɛ gbɔn é. Nǔ e ɖe gbó wɛ nɛ́. Aklúnɔ ka ná kú nǔbláwǔ mitɔn. Nɛ̌ nya kanbyɔ́ gǎn, nyaví avlankútɔ́ lɔ gǎn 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 gǎn. Mawu mɔ nukúnmɛ tɔn bó nyɔ́ nɛ́, wɛ nyí nyaví wiwi lɔ wɛ, wɛ nɔ nyí Elias wɛ kabǐ Dosu Yovo. Donc énɛ́ lɔ un já mɔ do ná, parce que Dosu Yovo Avranku wɛ nɔ tawun. Avranku wɛ nɔ tawun. Mɔ̌ Avrankutɔ́ lɛ́ɛ ma ɖó jijɔ gblégblé ɖě wɔ ɖó nɛ́. É mɔ Avrankutɔ́ lɛ́ɛ ma ɖó jijɔ gblégblé nɛ́. Ahwan lɔ to é ɖo ayǐ jɛ to nukúnmɛ tɔn mɛ bɔ ɖě yě lɛ́ɛ ba yi gbɔn to hwenɛ́nu káká káká jɛ gǎn yě mɛ, bɔ yě ma lɛ́ kɔ bɔ yě lɛ́ɛ ján nɔ yí wɛn bó ná dó. Yě mɔ nɔ lɛ́ tamɛ kpɔ́n wɛ. Nɔ ma yě ɖó ná lɛ́ tamɛ kpɔ́n. Ɖě yě zé togun lɔ gbɔn ɖo gǎn énɛ́ mɛ, bɔ Jiwheyɛwhe asyɛ́n. Un flín tán ɖě mɛ yě wá yi gɔlɔ. Nyɛ flín tán ɖě mɛ yě wá yi gɔlɔ. Nǔ wɛ jɔ to hwenɛ́nu a? Ali tó wɛ un ɖe bó dó mɔ yě bɔ yě fɛ. Tɔ́ baba ce ylɔ́ mì direct bó ɖɔ ké ɖɔ mi ɖokpó mitɔn ma se bó yi. Ɖě baba ce ɖɔ mɔ̌, un ɖɔ a tó, un ɖɔ parce que nyɛ sín ayǐ bó kpɔ́n hweyɔ́nu wǒzán jɛ ɔ́ kabǐ nǔɖé vlɛ́n ɖo gannú mɛ bɔ lɛ́ɛ bǐ ko kátá hwɛ̌. Có wɛ Mawu wá wa azɔn jawú tɔn. Mama yětɔn ɖě ɖɔ nyɛ ɖe. Mathias Vigan é wá ma. É wá ma. Mɛ xó ɖɔ mi tɛ́ntin. Yě mɛ bǐ wɛ wá ɖo gǎn ɔ́ mɛ ma. Mais nyɛ ma yi. Nyɛ ma yi. Nyɛ ma yi. Donc mɛ e yí Mawu sín jǒnɔ ná mì, hwɛ étɔn hwɛ́n. Hwɛ étɔn hwɛ́n. Ó to plan étɔn ɖ'ayǐ. Ó to plan étɔn ɖó te. Hwɛ̌ có wɛ é lɛ́ kpó wá to jijɔ. Bɔ un sɔ́ ba yi analyse ɖokpó, fínɛ́ ba yi analyse ɖokpó wɛ nyí Parfaite sín côté lɔ. Mi mɔ xúnhlɔ́nnɔ, xúnhlɔ́n un ko nyɔ́ ɖɔ ké ɖɔ mɛ bǐ ko nyɔ́ ɖɔ ké ɖɔ mɛ e akotokwín nɔ nyi. Mi mɔ, mi nyɔ́ ɖɔ mɛ e akotokwín nɔ nyi. Ayiwo ceinture lě wɛ é ɖó. Bɔ é lɛ́ vɔ́ to yiyi, bó lɛ́ vɔ́ mɔ mɛ e lɛ́ vɔ́ nyi akotokwín lɔ, bó ɖó ceinture ɖokpó, bɔ avun yi gbo. Mɛ ɖokpó to yě mɛ awe lɛ́ɛ mɛ, gbɛtɔ́ au moins atɔn ɛnɛ wá. Mɛ ɖɔ ké avun énɛ́ ma, é ma ná ɖi nǔɖé nukúnmɛ ná yě mɛ awe lɛ́ɛ ɖo kpɔ́. Mɔ̌ pɛ́pɛ́pɛ́ wɛ Gbanamɛ sín xó yi ɖó n'i. Parce que xúnhlɔ́n ɖě ɖo Matísi, ɖě ɖo Matísi, é jɛ akɔ xá xúnhlɔ́n ɖě to Vicentia sí. Donc, comment se fait-il que xúnhlɔ́n ma, é ma yi aga? Mais mǐ dó kpɛ́ ná Mawu, bó dó kpɛ́ ná gbɛ̌nɔ, bó dó kpɛ́ ná Na Maria, bó dó kpɛ́ ná mɛ to ANC lɛ́ɛ bǐ kpákpátá. Jǐxwé ɔ́ ma jó mì dó. É ná zé mì dó aga. Mǐ ná ɖu to ahwan jí. Mois de juin, wɛ kpó mois de juin ná fó. Oklúnɔ ná wa nǔɖé to Gbanamɛ. Jǐxwé gbɛ, é ná wa nǔɖé. Ayi jɔhɔn nyi, mǐ ná mɔ koklózín o. Awusanu mɔ, Awusanu, é ná dán kpɔ Awusanu bɔ é ɖɔ káyi, a se káyi lé, bɔ é ɖɔ ké danger ni, danger ná byɔ́ kan yětɔn mɛ. Mɔ̌ é ná yi ɖó ni, acɛ ka sɔ́ jɛ jí. Oui, allô, bonsoir Nafi. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn, mi ma ɖo ganjí a? É nyɔ́, mi bo kú abɔ kú abɔ bó kú dó zǎn. Mi ɖo kan kpá fí bó mi cɔ́ wɛ bɔ mi wá. Éo, mi wá dó ganjí, é ná cɛ nú mi káká. Nyaví Asídóví ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ wǔ kú nyɛ kpɛɖé, ɖó un wá ɖo yiyi wɛ bó wá se ɖɔ nɔ tɔn ɔ́ Dosu Yovo wɛ é ɔ́, é hɛn lanmɛ gblé nú mì kpɛɖé kpowun bɔ un ɖo tamɛ lin dó wútu ɔ́, fí e jɛ́n ná bɛ́ xó ɔ́ sín ɔ́, un tunwun ǎ. Ɖó avɔ jɛ avɔ kwíjíkwíjí nɛ́ mɛmɛ tɔn sɔ́ bó gbá nɛ́, nɛ̌ è ka ná ɖɔ gbɔn? Avɔ jɛ ce Nafi, ma kɛ nu ó. Mǐ ná wá, yě bǐ ná wá din, ée zé gbe towe din ɔ́, è nǎ wá din bó ná títɛn nɛgbé ná. Merci beaucoup, é ná cɛ nú we káká. É ná cɛ nú we, merci infiniment. Jǐse, nǔ e mɛxó lɛ́ɛ nɔ ɖɔ ɔ́ nɛ́ o, è nɔ ɖɔ agun mɛ jɛ hwɛhwɛ ɔ́, mɛ tɔ́ nyí wɛ nɔ tɔ́n, mɛ nɔ nyí nɛ́ tɔ́n nɛ́. Gblěgblé, è ji vǐ bónú è ɖɔ nú vǐ ɖɔ vǐ ce gbɔ, ma bló ó, bó ta afɔ afɔ jí nú vǐ ɔ́, vǐ nɔ se wɛ. Gblěgblé, gblěgblé tɔn é wɛ ɖo dindɔn wɛ káká é tɔn ɖo hǎga mɔ̌ jí wɛ. Má mɔ ǎ nɛ́ ka wɛ. Alɔwlítɔ́ sín vǐ wɛ nyí we. A ba nǔ ɖě kpo ɖo tɔ́ towe kpó nɔ towe kpó sí ǎ. A ba nǔ ɖě kpo ɖo tɔ́ towe kpódó nɔ towe kpó sí ǎ. È sɛ́ we dó azɔ̌ mɛ. È sú azɔ̌ mɛ kwɛ́ nú we. Ɖěe è nɔ guider vǐ ɖokpó gbɔn, è guider bǐ. É wá zé gblěgblé Vicentia tɔn, gblěgblé kánwín kánwín Vicentia tɔn, bó jɛ yě gúdo, bó wá nyí xójláwéma, bó wá nyí xójláwéma. A hun radio mercredi ɖo Káláví ɔ́, gbe tɔn jɛ́n a nǎ se. Loki, a hun nǔ ɖěbǔ ɔ́, gbe tɔn jɛ́n a nǎ se. É jɛ́n nyí wǎ yí wɛn yí dó nú Vicentia. É jɛ́n nyí ɖiɖɛ̌. É wɛ ɖiɖɛ̌, é wɛ nyí fɔnnu. É wɛ nyí fɔnnu, é ɖó tó kpá nǔɖé ɖɔhun, é wɛ nyí fɔnnu, bó nyɔ́ xó ɖagbe ɖagbe ɖɔ, bó ɖo wezun jí. 600, 600, ɖǎgbóví lɛ́ɛ bǐ, mɛ bǐ sín afɔ ní xúxú dó agun jí. È ɖo agun gba wɛ, è gba agun tɔn azǎn ɖé bɔ un ɖɔ oo, xó fó. È ɖe fí amǐsa tɔn ɖe ɔ́ sín bɔ un ɖɔ oo, xó fó hǔn, xó ná fó. Ɖo ayi ce jí adii, lo wɛ lɛ́ vɔ́ mɔ tɛnmɛ ɖěvo ɔ́ nɛ́. É kɛn, é kɛn ɖaxó, gblěgblětɔ́, sinhunmɔnɔ, kanwínkánwíntɔ́. Nǔvɔ́nɔ ɖě ɖo aga dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, é cí ɖi yě ko lɛ́ yi ɖɔhun mɛ. Ɖó gbe tɛ́ gbe ɖíe ɖě yě sin xomɛ bó wá yi xwé ɔ́, yě mɛ e ɖo awǒvi kɔn jí dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, bɔ é kpo gbɛtɔ́ 34 ɔ́, un lɛ́ ba mɛɖé lɛ́ɛ, mɛɖé lɛ́ɛ ɖě nɔ yi ɖo fí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ se ɖɔ yě mɛ bǐ ko lɛ́ yi ɖɔhun mɛ. É blɛ́ yě ɖɔ ɖé, yě ní zé gbǎ mɛɖé, gbǎ yě mɛ e ma wá lɛ́ɛ ǎ, gbǎ yětɔn yě ní bɛ́ dó magazɛ́n bɔ yě mɛ e ɖo azú lɛ́ɛ ɔ́, yě ní wá ɔ́, gbɔ̌ ɖé lɛ́ɛ ko lɛ́ se mɔ̌ bó bɛ́ wezun bó sɔ́ ali ɖi. Yě yi din bó jló ná lɛ́ kɔ, yě ná mɔ kwɛ́ wá xwé wɛ sín. Hɛn? Bɔ yě ɖo fúfú wɛ kpó problème kpó avǐ kpó. Mɛ e ba hun dó kwɛ́ kpo lɛ́ɛ wɛ ɖo dɔ̌n. Bɔ din ɔ́, mɛ e sin xomɛ bó wá yi xwé lɛ́ɛ ɔ́, ɖokpó ɖokpó ko lɛ́ yi dɔ̌n. Xó jɛ́n wɛ. Fofó Zǎnklan, Eliasi ɔ́, é wɛ nyí Dosyóvo, anɔ tɔn wɛ nyí Dosyóvo. Tókpá gaga tɔn ɔ́, Atíngla wɛ é nyí. Comme é ka ɖo Vicentia gúdo ɔ́, Vicentia sín tɔ́ nyí directeur d'école. É ɖésú sín tɔ́ nyí directeur d'école retraité. Donc mɛ̌siví lɛ́ɛ wɛ ɖo yěɖée gúdo. Yě ɖo yěɖée gúdo, nouvelle ɖěvo nɛ́ un ko lɛ́ ná mi nɛ́. Tɔ́ tɔn ɔ́, directeur d'école wɛ, bó nɔ école cours primaire Gbětó, káká bó yi retraite. Eliasi sín tɔ́ ɔ́ nɛ́. Comme Vicentia ɖésú sín tɔ́ ka lɛ́ nyí directeur d'école ɔ́, donc mɛ̌siví lɛ́ɛ wɛ, éducateur ví lɛ́ɛ wɛ xwedó yěɖée, yě ní ɖo yiyi wɛ. Maman Gomez, a ma gbɔ nú yě a? Akwɛ́ ɔ́ jɛ́n wɛ o. Yě ɖo wezun jí hǔn, yě má sixú nɔ te ɖo dě nɛ́. Te ɔ́ wɛ yě ka ló nɔ ɖo dě, bɔ yě kpɔ́n bó ɖɔ xá yě bónú mɛɖé e ɖo axɔ́ dó ɔ́, gbe ɖě a dǒ nú axɔ́tɔ́nɔ wɛ é ná kpɔ́n, bó dó ɖó suúlu kpɔ́n we. Yědɛɛ mɔ ɖɔ ɖé émí ná ɖo wezun jí ɖo Vicentia gúdo bó ná mɔ kwɛ́ ɖé. Akwɛ́ ɖé ma ka ɖo dɔ̌n, gǎntló wɛ Vicentia sɔ́ xwe nǔ dó. Afín wɛ Vicentia zɔ́n bɔ è wun n'i, bɔ é wun gbɔn gbǎ lɛ́ɛ mɛ, bó dó ɖo alɛ da yě wú wɛ. Yě ka tunwun ǎ, au lieu ɖě yě wá xwé ɔ́, yě ná nɔ dě, bó nya yěɖée gbé, bó nya yěɖée gbé bó xɔ cache-nez bó nɔ feu lɛ́ɛ mɛ, bó nɔ carrefour lɛ́ɛ bó sa, bó dó jɛ axɔ́tɔ́nɔ sín axɔ́sú jí kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, bó yí pure water bó jɛ jlǎjlá jí bó dó jɛ axɔ́tɔ́nɔ sín axɔ́sú jí kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, yě ko lɛ́ bɛ́ wezun bó xweyǐgbe million bɛ́ gbé. Amɔ̌ élɔ́ tɔn ɖě yě yi din ɔ́, é jló Mawu, é jló gan ɖě ɖo xixo wɛ din ɔ́, afɔ wɛ bǐ ná zɔ́n wá xwé. Vicentia, é ná nya yě dó nǔgbó nǔgbó mɛ din, é sɔ́ nyí ɖɔ jí mɛ ɖé yě jló ná sin xomɛ bó wá xwé wɛ ǎ mɛ. É ná ɖɔ mi bɛ́ miɖée bó ɖidó, bó ná mi temps. Mɔ̌ é ná ɖɔ yě, afɔ wɛ yě ná zɔ́n wá xwé. Afɔ é wɛ yě zɔ́n jǎwe xwé. Mi ɖó nukún jí. Afɔ énɛ́ ɔ́ wɛ yě ná zɔ́n ja, bɔ mɛ e ná déréglé lɛ́ɛ ná jɛ déréglé jí azɔn ɖokpó. Ɖó taɖunɔ sukpɔ́ din bó jǎwe. Taɖunɔ é sukpɔ́ din bó jǎwe ɖo Gbanamɛ sín ahwan élɔ́ mɛ. Ɖó souci ɔ́, é wɛ ɖo ayi hɛn wlú nú yě wɛ. Souci wɛ ɖo ayi hɛn wlú nú yě wɛ, yě ko sa nǔ bǐ. Gbɛtɔ́ ɖe avɔ sín gbǎ mɛ. Gbɛtɔ́ bɛ́ avɔ bó blá dó sáki mɛ. Bonsoir maman. Mi kɛnklɛ́n, hǎ ɖé ba mi gbé un ja. Mi kɛnklɛ́n kɛnklɛ́n, un ɖó problème. Bɔ è nɔ ɖe avɔ tɔn nú mɛ ɖɔ ɖé gbɛtɔ́ ní xɔ. Nɛ̌ è nɔ xɔ énɛ́ ɔ́ gbɔn? Avɔ matɔ matɔ wá sixú mɔ we, bó ná mɔ bomba complet ɛnɛ, bɔ è nǎ ɖɔ émí ɖó problème. Adi cérémonie dó bló gbé yě xweyǐgbe, yě sa nǔ bǐ. Yě sa nǔ bǐ có xó má kpa yě. Bɔ yě lɛ́ lɛ́ kɔ din bó lɛ́ bɛ́ wezun sɔ́ yi awǒvi kɔ jí. Mi jó yě dó, bónú yě ní yi awǒvi kɔ ɔ́ jí. Mi jó yě dó, afɔ wɛ yě zɔ́n ja xwé. Afɔ wɛ yě zɔ́n ja xwé, bɔ yá mɛ yětɔn lɛ́ɛ ná zé hǔn kwɛ́ dó yi kpé yě ɖo gare bó kplá wá xwé gbe. É kan yě. Kóyi, è ɖo gbɔgbɔ ɖɔ nú mɛ wɛ ɔ́, se wɛ è nɔ se. Mɛ e wá dě lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e lɛ́ kɔ bó wá ɖo ANC mɛ lɛ́ɛ ɔ́, ɖě má ko ɖu kɔ́ gbeɖé nɛ́. Yě má ka se ɖɔ axɔ́tɔ́nɔ zé avɔ tɔn bó sin dó mɛɖé sín avɔ wú kpɔ́n gbeɖé nɛ́. Bɔ nɛ̌ gbɔn édɛɛ ma sixú ɖó courage bó nɔ te, bó nɔ te, bó lɛ́ kɔ bó jó dó ǎ? Yě xweyǐgbe million bɛ́ gbé. È zé million nú yě bó bɛ́ kɔn ɖó kɔ́ mɛ. È zé 1 million nú ɖě yědɛɛ yě ɖe gbɔn ɖo dɔ̌n din ɔ́, è kɔn million ɖokpó ɖó akɔn nú yě ɔ́, yě sixú xa ǎ. káká bó xweyǐgbe Santɛ́ni xa gbé. È zě miliyɔ́n 1 nú yědɛɛ ɔ́, yědɛɛ sin nɔ te lě. Yě sin bló billetage billet tɔn hwɛ̌ káká có ná sin wá xa billet ǎ. Mi jó mɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ dó, yě ní ɖo flúflú wɛ. Yě ní ɖo flúflú wɛ. Gbɛtɔ́ ɖo yě mɛ din bɔ vǐ tɔn xweyǐgbe CEP din. Yǒ lɛ́ɛ jó vǐ dó din bó ko yi tɔ́n ɖo dɔ̌n. É ɖo mɔ̌, vǐ lɛ́ɛ yɛ examen yě ná dín ǎ. Amɔ̌ amǐsa ɖe nú vǐ lɛ́ɛ caki 1 1. Amǐsa ɖe nú yě caki 1 1. Elias ná bló amǐsa nú yě bó ná ɖa bǐki nú yě. Bó ná xo ɖɛ dó bǐki ɔ́ jí nú vǐ yětɔn lɛ́ɛ. Bó ná lɛ́ zé yɛ nyanya sɔ́ dó yɛ nyanya jí nú yě ɖo gbɛzán yětɔn mɛ. Mi ma kɛ nu d'é mɛ yi ó, mama. Mi ma bló kpɛɖé égbé a? É nyɔ́. É yi zaanɖé. Un jló ná ɖɔ xó kpɛɖé dó Vicentia wú. Vicentia kpódó DG Lingot d'Or kpó, yě táfú mɛ. Jɛ nukɔn hwɛ̌ ɔ́, DG Lingot d'Or é flú Igleja Katolíka bó dó winnyá Igleja Katolíka Hlɔ̌ma tɔn, ɖó hwenu e xó ɖɔ è ɖe bɔ é ɖo yɛhwenɔ nyí wɛ ɔ́, é ɖo yɛhwenɔ nyí wɛ ɔ́, mɛɖé ma tunwun ɖɔ éyɛ́ ko yi jɛ akɔ xá Awǒvi. É ko yi jɛ akɔ xá Awǒvi Kanmasá ɖo xu mɛ. Gǎníca xó ɖɔ wɛ un ɖe mɛ, Gága xó ɖɔ un ɖe, ko jɛ akɔ xá Gága, bó zé acɛ ɖě è nǎ ɛ ɔ́, bó sɔ́ yi sa xá Awǒvi. Charisme ɖě é ɖó en tant que prêtre, exorcisme ɔ́, é sɔ́ bó sɔ́ jó nú Gǎníca, bɔ Gǎníca wá doté tɔn nú force ɖěvo, bɔ é dó ɖo azɔ̌ wa wɛ. Force e nǎ dó yí wǎn nú akwɛ́, force e nǎ dó yí wǎn nú nyɔ̌nu. É wá yí acɛ énɛ́ ɔ́ sɔ́ dó así n'i. Force e ná zɔ́n bɔ è nǎ gbɔn éyɛ́ jí, éyɛ́ Matías ɔ́ jí, Matíe ɔ́ jí, DG Lingot d'Or jí, bó ná dó nɔ mɔ gbɛtɔ́ sín kanjɔ, é yí acɛ énɛ́ ɔ́, bó ná mɛ tɛn dó ɖó matériel. É ná ɖó matériel, é ná ɖó akwɛ́, bɔ bó flú yɛhwenɔ lɛ́ɛ. Yɛhwenɔ lɛ́ɛ ɖě tunwun wɛ ǎ. Yɛhwenɔgán e sín acɛ mɛ é ɖe ɖo Agbǒmɛkan mɛ ɔ́, Zǔkan mɛ ɔ́ tunwun wɛ ǎ. Má énɛ́ ɔ́ kɔn wɛ é ɖe káká è ɖǒ wá kplá Vicentia jó n'i bɔ xó dó wá a? Mi mɔ ǎ cé? Énɛ́, un ko lɛ́ vɔ́ wá. Yɛ e jló ná flú Aklúnɔ mǐtɔn Jezu Klísu, Jezu Nazalɛ́ti tɔn, vǐ Mawu tɔn, vǐ yí wǎn ná ajalɔ́nlɔn tɔn, yɛ e jló ná flú Jezu hwe énɛ́ nu, é dó blá nu xɔ azǎn 40 ɔ́. Má nyí yɛ énɛ́ ɔ́, yɛ énɛ́ ɔ́ jɛ́n lɛ́ lɛ̌ din káká káká, ɖó yɛ ɔ́ ná dó tagba nú Igleja Jezu Klísu tɔn ɔ́ wútu jɛ́n wɛ yɛ ɔ́ dó lɛ́ lɛ̌, bó wá gbɔn Matías Vǐgán jí, bɔ Matías Vǐgán éyɛ́ ɔ́, ée Vicentia sín xó wá wá bɔ è wá sɔ́ Vicentia jó n'i ɔ́, yɛ ɔ́ mɔ ɖɔ émí ná gbɔn vǐ élɔ́ jí, bó ná kpé Igleja Katolíka wú. É ná kpé Igleja Katolíka wú. Hǎbamɛtɔ́, yɛ hǎbamɛtɔ́ wɛ hǔn, Bɛlzebúlu ma sí Mawu nɛ́. Bɛlzebúlu sí Mawu ǎ, bó ka mɔ ɖɔ jí ɖé émí zé agbaza élɔ́ ɔ́, émí ná kpé nǔ wú bó ná dó sin ɖo ayǐkúngban élɔ́ jí. Mi mɔ mɔ̌ a? Mi ma mɔ ɖɔ Bɛlzebúlu kún nɔ sí mɛ ó a? É ɖɔ jí lé, Mawu, ényí Mawu ɖěvo sɔ́ tíin zɛ émí lɛ́ɛ wú ɔ́, Mawu ɔ́ ní bó cá, Mawu ɔ́ ní bó cá. Mawu ɖě tɛ́ wɛ nyí Mawu mɛmasítɔ́ éyɛ́ tɔn ɖɔhun? Hǎbamɛtɔ́, Vicentia hǎvlɛ́ Mawutɔ́ hǎbamɛtɔ́. Bɛlzebúlu ɔ́ wɛ ko nyí mɛmasítɔ́. Bɛlzebúlu ɔ́ ma sí Mawu ɖ'ayǐ nɛ́. Donc, é ná nɔ Vicentia sín agbaza mɛ, bó ná ba Mawu ɖu. Bɔ din ɔ́, Mawu ɔ́ wɛ ná jɛ te wá. Mawu wɛ ná jɛ te wá akɔ́n éyɛ́ tɔn mɛ din a? Bó ná wá ɖɔ jí lé, émí wɛ nyí Mawu. Ní fú éɖée sín fínɛ́, ní wa dě tɔn. Mawu ma ɖó temps éyɛ́ tɔn nɛ́. Dieu a tout accompli et Dieu est tranquille et il regarde comment nous les humains à qui il a confié le monde, la manière dont nous allons gérer le monde, il est tranquille et il nous regarde. Dieu a tout fait. Nǔɖé sɔ́ kpo bɔ Mawu jló ná bló ǎ. Mawu ɔ́ ná wá sɔ́ éɖée kɔn nyi ayǐ ɖɔ wɛ è ɖe a? Mawu ma si sɔ́ éɖée kɔn nyi ayǐ nɛ́, bó ná ɖɔ: Bɛ́ hwiɖée sín fínɛ́, nyɛ wɛ nyí Mawu, bɛ́ hwiɖée sín fínɛ́, nyɛ wɛ. Mawu ɖó temps étɔn ǎ. Mawu ɖó Vicentia kpódó Mathias kpó sín temps ǎ. Donc, un ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖo analyse ce mɛ ɖɔ jí lě e mɔ nukúnnú jɛ wǔtu tɔn gbɔn ɔ́, énɛ́ yě mɛ we lɛ́ɛ gbɔn ɔ́ nɛ́ un ɖo ɖiɖɔ wɛ bɔ mi ɖo sise wɛ nɛ́. Un ko ɖɔ xó gěgé nú azǎn nabí ɖíe. Pression ANC tɔn ɖě ɖo yiyi wɛ ɔ́, c'est trop. C'est trop, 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 trop. Wọ́n gbanamɛ ɔ́, lavage de cerveau ɔ́, é jínjɔ́n fínɛ́ bó gblé. Bɔ acte tɔn nukɔntɔn ɖě è dó bɛ́ lavage de cerveau ná ɔ́ wɛ nyí xɛsi zé ɖó gbɛzán Fidèle lɛ́ɛ tɔn mɛ. Wegɔ́ ɔ́, yovó ɖɔ être bête et discipliné. C'est-à-dire, a sɛ bǐbí towe xwe, bó ná zé ayi towe mlɔ́ fí ɖé, bó ná xwedó mɛ ɖi lě agbɔ ɖɔhun. Ɖiɖe afɔ yětɔn wegɔ́ ɖě ɖe kpó mǐ kpó lɛ́ɛ nɛ́. Má nyí mɔ̌ ǎ, nǔ e ɖo jijɛ wɛ sín xwe mɔ̌kpán ɖíe ɔ́, gbɛtɔ́ ná ko lɛ́ kɔ xóxóxóxó. É ná nyí din sín nǔ ɖé wɛ combat lɛ́ɛ ná bɛ́ ǎ. To tɛ́ mɛ wɛ è nɔ se ɖe ɖɔ jí que è nǎ bló caisse bɔ è nǎ mɔ 120 millions par jour? Déjà, Vicentia ou Parfaite, notez, hein, c'est une malade mentale, hein. Malade mentale ɔ́, degré gěgé wɛ ka ɖe. Parce que éyɛ́ sɔ́ nɔ mɔ gbɛtɔ́ ɖě ɖo nukɔn tɔn ɔ́ zé mɔ gbɛtɔ́ nǔnywɛ́tɔ́ ǎ. Un tunwun nú a ɖo xó ɖé ɖɔ un ɖe ɔ́ mɛ kpɔ́n sɛ́ dó wɛ ǎ. Quand elle voit les fidèles, ses fidèles devant elle, ce n'est pas des humains pour elle. Parce que même si tu prends un enfant de 12 ans et que tu le mets dans ces conditions, un enfant lucide, il te dira non, il pourra pas venir, il pourra pas continuer plutôt avec cette mission. Ensuite, on dit, nous sommes dans un pays où partout dans le monde entier, je vais pas dire le pays, dans le monde entier, il n'y a pas ce pays où on peut accepter des caisses magiques. La caisse magique, c'est quelque chose qui est banni dans tout pays au monde. Et on le dit au vu et au su de tout le monde, de façon à l'aise, comme si il y a une autre république dans la République du Bénin. C'est-à-dire, je suis en train de dire, les autorités de ce pays, on les ignore carrément, on ne voit même pas leur existence. Mais c'est dans ça, je te dis, elle ne voit plus personne comme des humains devant elle. Plus personne. Parce que sa maladie n'est pas la maladie où elle peut se déshabiller et se mettre nue et se promener dans la ville. É wɛ nyí ɖɔ jí que taɖunɔ bǐ wɛ ɖe avɔ nyi gbě ǎ. Non, taɖunɔ bǐ ɖe avɔ nyi gbě ǎ. Vicentia n'est pas normale. Nǔ tɔn wiwa lɛ́ɛ bǐ ɔ́, xó tɔn ɖiɖɔ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, il y a jamais de cohérence. Quand elle dit, i aujourd'hui en mettant un point sur ce i-là, demain elle peut vous dire non, vous pouvez écrire ce même i sans mettre le point. Et que c'est comme ça. Ɖɔ ɖěe nɔ ɖo xóxó mi nɔ wlán ɔ́, ɖě lɛ̌gba tɔn wɛ, ɖěe Mawu ɖésú nɔ wlán ɖíe. É ná convaincre mi. Elle n'est plus normale. Pas plus tard qu'il y a quelques semaines, elle dit, è hɛn ɔ́, è nǎ nɔ wá amǐsa sans ma ɖɔ cérémonie xo, é kún nyí forcé dandan wɛ ó. Mais tout récemment, il y a quelques jours, è ka ko lɛ́ mettre pression ɖɔ jɛ que ɖé, yě ní wá bló cérémonie. Cette affaire de cérémonie leur a donné beaucoup d'argent. Ça leur a donné beaucoup d'argent. Mais aujourd'hui, recette lɛ́ɛ ɖe kpo. Qu'on veuille ou non, recette lɛ́ɛ ɖe kpo. Tout ce qui se passe là, ceux qui sont dans cette mission, qui réalisent des choses, des constructions, on connaît. Ils ont fait quoi pour construire ces maisons ? Même parmi les enfants du ciel, il y en a qui ont plein de parcelles dans Calavi. On connaît, on sait leur maison, on connaît, on sait où ils sont en train de construire. Ces enfants ont fait quoi pour avoir l'argent à ce niveau ? C'est de l'escroquerie pure. Et on a formé tous ces enfants qui sont autour à vivre dans le faux, dans l'escroquerie, dans l'arnaque. Et ils sont tous à l'aise dedans. Ils ne voient plus les fidèles comme des êtres humains, mais plutôt des animaux, des gens à conduire comme on veut, à abattre quand on veut. Et beaucoup d'actes posés par cette mission démontraient depuis des années que c'est du faux. Nɛ̌ Mawu ná yí que yě bló erreur gěgé. Mawu nɔ bló erreur ǎ. Gbeɖé ǎ. Abǐ é ná ɖo xó ɖɔ mɛ que yě ɖo sise tún tún tún, yě ka ná ba do ná ma kplɔ́n nǔgbó jɛ́n wɛ a jí. Nǔ e Mawu nɔ ko tunwun có gbɛtɔ́ nɔ wá ɖɔ sín nu mɛ ɔ́, Mawu ka ɖo ayikúngban jí bó ka nɔ tunwun ǎ. Nǔ élɔ́ ɔ́, é blá wǔ kpowun wɛ mɛ. É blá wǔ kpowun wɛ. Et à la longue, il faut que les autorités de ce pays se lèvent et retirent l'agrément de cette mission afin de libérer le peuple de ses griffes. C'est criminel. C'est criminel. Un abbé qui venait chez moi, je devais le voir. Et il n'est pas le seul, hein. Il y a d'autres, l'Agbovi, qui me fréquentaient. Et quand je demande à les rencontrer, à venir vers eux, ils disent non. A sixú wá gɔ̌n ce ǎ, parce que Dagboví lɛ́ɛ mɔ we a wá gɔ̌n ce ɔ́, è nǎ yí sa émí ɖu. Bon, donc, très bien. La dernière fois, il y a un qui voulait venir vers moi. Bon, donc, non. A sixú wá gɔ̌n ce ǎ, parce que un sɔ́ ɖo mission mɛ ǎ. Et de deux, amǐsa ɖě mɛ un ɖe din ɔ́, a mɔ bɔ a wá xwé ce gbe ɔ́, é nyɔ́ nú mì ǎ. Bɔ é ɖɔ ah bon, amǐsa tɛ́ bɔ è mɔ mì bónú un wá gɔ̌n towe, bɔ un ɖɔ amǐsa mǐdɛɛ tɔn ɔ́, nyɛ sixú wá hwɛ gɔ́n ǎ, a flín a gbɛ̌ mì ɖɔ jɛ que nyɛ kún sixú wá mi gɔ́n wɛ. Bɔ din nyɛ ɖésú ka ɖɔ jɛ que un ko byɔ́ amǐsa ɖěvo mɛ bɔ a kún sixú wá gɔ̌n ce ó. Donc mǐ sɔ́ sixú mɔ mǐɖée ǎ, mǐ sɔ́ sixú dó gbɛ ǎ. Parce que towe mɛ ɔ́, nyɛ sixú wá hwɛ gɔ́n ǎ. Nyɛ tɔn lɔ mɛ ɖě un byɔ́ yɔ̌yɔ́ din ɔ́, a wá sú, a sɔ́ sixú wá gɔ̌n ce ǎ. Donc xó ɔ́ ní fó dó mɔ̌, a nǔɖé a ɖɔ hǔn wlán sɛ́ dó mì. Non. C'est méchant. Et ça donne parfois envie de pleurer. Ils ont détruit les gens. Mɛ ɖěbǔ ɖo ahwan énɛ́ mɛ ma zé yi lě bó ná ylɔ́ bó ná yi kúɖé. Sín hwenu e byɔ́ nǔ énɛ́ mɛ din ɔ́, étɛ́ nyɔ́ n'i? Étɛ́ mɔ ɖ'é mɛ? Étɛ́ prospérer n'i? Mɛ ɖěbǔ ɔ́, akwɛ́ émítɔn vɔ, émí sú hɔn, émí sú boutique, azɔ̌ gblé dó émí. Rien que des problèmes. Prɛɖɛɖɛɖɛ bó wá yi. Et les gens ne réfléchissent pas. Mɛ e ɖó azɔ̌ bó nɔ wa azɔ̌ bó ɖo nǔɖé alɔ mɛ ɔ́, ná yi jínjɔ́n chancellerie pendant des semaines bó ná ɖo kwɛ́ gúdo. A tɛ nyí fonctionnaire ɔ́, gbetɛ́ a nɔ ɖo azɔ̌ mɛ bó ná ɖo yi sɔ mɔ̌? Bó káká bó ná yi cí só jí, bó ná yi kéré è ɖo te kpɔ́n kwɛ́. Tu vois comment on peut manipuler les gens ? Et comme les gens ne sont plus des humains devant elle, ben, elle en fait ce qu'elle veut. Elle en fait ce qu'elle veut. L'autre con de pape que nous avons eu, moi je les appelle, c'est un con. C'est des opportunistes, c'est aussi un autre malade, un vrai bandit de grand chemin qui a parlé de lingots d'or sur les réseaux sociaux. Ça a circulé. Il ne s'est pas inquiété. Il ne s'est pas du tout inquiété. Et nous sommes dans un pays. Toi et moi, est-ce que nous pouvons se lever un jour, mais se mettre sur les réseaux sociaux pour dire que nous avons de l'or au port, qu'on veut faire dédouanement, on a besoin d'argent sans être interpellé ? Non, c'est grave, c'est grave ce qui se passe. Et on laisse ces deux bandits de haut niveau arnaquer tous les jours que Dieu fait des pauvres. Mɛ e ɖo agun nɔ fínɛ́, ahwan nɔ fínɛ́ din, bó ná nɔ jí kúɖé mi lɛ́ɛ sín hwenu mi ɖo fínɛ́ din ɔ́, nǔ émítɔn ɖě prospérer. Cette mission est venue siphonner les gens, diviser les familles, commettre des meurtres. C'est tout. Ils sont champions dans ça. La jalousie s'est installée partout. La haine. En ça, Gbanamɛ est fort. È ka sɔ́ ná ɖɔ Gbanamɛ parce que è ɖo Gbanamɛ ɖɔ wɛ, mɛ lɛ́ɛ sín tomɛ hɛn gblé ɖe. È ɖɔ Vicenza kpódó Mathias kpó kpowun bo jó xó dó. Non, c'est pas bien. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, acɛ yětɔn, yě tɛ ɖo gbigba wɛ ɔ́, yě tɛ tunwun ǎ. C'est pourquoi je dis que c'est des malades. Yě tɛ tunwun nǔ e bló yě ɖe ɔ́ ǎ. Ils savent pas ce qu'ils font, hein. Non, ils savent pas. Ils savent pas. Du tout pas. Ils veulent même pas savoir où est-ce que les gens cherchent l'argent. Mais vous demandez, vous avez promis à des gens, depuis près de 4 ans, que vous allez leur donner de l'argent. Prêter de l'argent, il paraît. 4 ans après, ils n'ont pas eu 1000 francs. 1000 francs, c'est même trop. Disons 500. Et tous les jours que Dieu fait, il faut que ceux-là donnent de l'argent. La mission était, pas était, incapable de construire un hall comme une salle de fête pour l'appeler église. Et pendant ce temps, des gens voyageaient à des milliers de kilomètres de Cotonou pour aller célébrer de fausses fiançailles, de faux mariages, etc., etc. Vous avez jamais entendu elle a parlé de ça ? Des milliards sont partis en fumée. Des achats de voitures de luxe. Gaspillage d'argent. Certains ont volé pour aller construire des maisons. Certains ont volé pour aller créer leurs affaires. Mais on continue de tuer les pauvres. Et on leur dit, soyez fidèles, restez fidèles. Oh non, c'est misérable, c'est dégoûtant. Franchement.